Neuze demat deoc'h el skolaj lise Duened. Hiriv e vo neuze gwizneket un abadenn kontadennoù. Neuze digemeret e vo skolajidi ha liseidi skolaj ha lise Diwan Joled evit selaou an istorioù brav o deus da kontañ deomp. Neuze digemeret e vo da gentañ Elouan eus zo e Terme. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra. Ur paotr hag a oa anvet Alan. Alan oa ur paotr neuze bah evel ar re all, evel ar re all hein, peus c'hoant e-giz-se, blev du, daoulagad du, gwisket evit ar re all, netra ispisial. E vuhez a oa ivez evel ar re all. Hag un devezh, peogwir e oa o labourat gant an istr e-kichen, neuze e Konlo là, Hag ober a rae war ba ober a rae war neuze an istr hag un devezh, evel ar re all c'hoazh, e aet neuze hop gant e c'harr-samm, c'harr-samm brav, d'ober war-dro an istr. Neuze eo aet, tak, gant e Renault, e Renault là, e aet du-hont. Hag erruet du-hont en deus lakaet an istr 'barzh e Renault, tak tak tak, graet an afer ha aet da vont da werzhañ war ar marc'had. Neuze ne oa ket e-unan evit ober war-dro neuze an istr, en doa ur patroñs. Hag neuze, war an hent evit mont da Gwerzhailh, neuze e-kichen kichen Konlo, kichen an Aod, e oa neuze o vleinañ, o, o selaou zoken Radio France, pe un dra giz-se, non, Radio Breizh, me gred. Hag, hag a-daol-trumm ec'h arsambl ne ya ket mui en-dro. Un zo bet ba neuze ba ba ne komprene ket perak quoi, neuze ema ema aet ema aet er-maez de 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 sellout he c'heflusker penaos ez ae en-dro neuze ar vekanik. Ha neuze ema aet digor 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 ar c'harr-samm, hop, o sellout ar vekanik, ha ne rae ket en-dro evel en doa gwelet. Hag a-daol-trumm, e-kichen an aod, ur vorganez. Ur vorganez hag a oa anvet neuze Iris. Hag dont a ra neuze de komz gant Alan, a lavar demat, me zo ur vorganez, amañ 'maon evit sikour ac'hanout. Un zo, a zo bammet, un zo badaouet memes, met perak ez eus ur vorganez amañ o komz ganin, quoi, ni zo, bah, n'eus ket a vorganez normalement. Hag eñ o lavar dezhi piv out-te? Bah, hi o lavar me zo ur vorganez, setu, gwelet 'vez, me zo ur plac'h gant ul loch. Hag hi hi neuze o lavar dezhañ e c'hella e c'hell sikour anezhañ evit e c'heflusker. Neuze, bon, bah, ober a ra fiziañs. Ne krede ket e oa ur vorganez, ar perak pas ne c'hellfe ket sikour anezhañ evit e c'heflusker. Neuze kemer a ra ar vorganez, spouk, bam! E-barzh ar c'heflusker d'ober war-dro. Bon, mont a ra war-raok. Ar c'heflusker a zo netaet, graet war-dro. Neuze, bon, lavar a ra trugarez da Iris, ha lavar a ra dezhi petra 'peus c'hoant bah, evit al labour-mañ. Hag hi o respont, bah, c'hoant 'meus hanter o istr. Neuze reiñ a ra hanter e istr, ha kenavo, kenavo ha keno. Ha neuze, ah. Ah, neuze. Petra? Ah, voilà. Ya. Neuze, non. Ah, neuze mat eo. Pelec'h emañ? Neuze an istr, ar vorganez. Setu. Ah ya, neuze, hi o respont, bah neuze hanter o vekanik, hanter o Renault. Hop, neuze ro a ra hanter e pakad istr, hop, reiñ a ra neuze da Iris, ha hi o vont kuit 'barzh ar mor, laouen tout. Neuze, mont a ra war ar marc'had hag dont a ra gant dale, evel-just. Hag e patron zo goulenn met perak out deuet gant va dale, n'eo ket an amzer reizh, quoi. Hag eo eñ neuze o lavar bah, 'm eus bet trubuilhoù war an hent, gwelet 'm eus ur vorganez, meur c'harr-samm ne ya ket en-dro, setu quoi. E patrons ne oa ket bon, eñ ivez bamet gant an istor-mañ, memes tra un tamm iskis. Neuze en deus lavaret bon bah n'eo ket grevus, marteze te zo livañ gevier, met ne vo graet netra ganin. Neuze, setu, ar patron a zo jentil gantañ, met an deiz war-lerc'h, patatra, ar memes tra. An devezh war-lerc'h, e vekanik ne ya ket mui en-dro, enfin e Renault quoi. Ha neuze, ar memes tra, ar vorganez zo sonet, hi o sikour, bim, bah an afer a zo graet quoi. Met dont a ra ar wech-mañ war ar marc'had hag ar patron n'eo ket a-du quoi. Genre amañ n'on ket con, mar plij, setu quoi. Neuze, emañ skarc'het eus e labour, n'eus ket mui a labour. Dilabour emañ vraiment Alan. Chaos. Neuze mont a ra e Konlo de komz gant ar vorganez hag setu da kaout ul labour hag eñ e c'hell ivez sikour anezhañ evit kaout ul labour. Neuze mont a ra e Kolo war droad, dont a ra e-kichen ar vord an aod, hop, o galv Iris, neuze Iris, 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 hag eñ amañ Iris. Dont a ra Iris a-daol-trumm hag hi o goulenn petra 'peus c'hoant, petra 'po c'hoant. Hag eñ o respont bah me c'hoant 'meus ul labour. Neuze a lavar oh, digudenn, digudenn, anavezan un den hag a labour e Bro-C'hall labour, France Travail. Ha neuze, hop, sikour a ra anezhañ, ha neuze en deus ul labour. Met neuze, Iris a goulenn, mais me 'mo quand même un istr quoi. Hag bah, eñ lavar, bah, n'eus netra, ma digarez. Hag neuze, bah, ar vorganez a zo fuloret ru, gwiskañ a ra e voned ru hag e debr anezhañ. Ha neuze eo marv. Neuze diwallit d'ar vorganez. Ur wech e oa ur paotr bihan anvet Karl e oa er park gant e vignoned. Ar re-se n'ouie ket petra ober. Karl klaske soñjoù d'ober, mes ne kave ket netra. Hag d'un taol ur soñj eus a barzh he fenn. Neuze eñ a lâras d'e vignoned ama ne raemp ur koach-koach er c'hoad. Ur plac'h a respontas dezhañ ya, perak pas? Karl a lâras ma ho peus c'hoant e c'hellan goulenn d'am gerent kontiñ evidemp. Ur paotr a respontas dezhañ pas get ne vo ket farsus. Ar paotr a lâras ya, met piv a ya da kontiñ? Ur plac'h a lâras oh bah me ma ho peus c'hoant e c'hellan kontiñ ne dirañjat ket àr an hent. Neuze ar vugale heuilhas d'ar c'hoad. Ur c'hwec'h arrivet, ur plac'h a lâras bon, me a ya da kontiñ àr-dreñv ar c'hweenn-se. Neuze hi a ya da kontiñ àr-dreñv ar c'hweenn hag ur krogañ. Unan, daou, tri. Karl ne ouie ket emen kaozeal. Neuze eñ a yeas da Tchera, Tchera, hag eñ a tremenas dirak ur banniel. Àr ur banniel-se e oa skrivet dañjerus arabat dont. Non, en em lâras petra en bout dañjerus. Neuze, eñ a yeas a-barzh ur lec'h dañjerus hag e tira un tamm. Eñ a tremenas dirak ur wezenn bihan hag eñ en em lâras ur lec'h vat e vo evit koacheal. Neuze eñ a ya da koach a-barzh. Eñ en em lâras oh, amañ vo sioul-tre. Met nebeut e ya da kaout an hent. Neuze eñ a gortoza, a gortoza, hag de nebeut. Hag un tamm war-lerc'h ur plac'h war e oa, ur gorriganez. Ur gorriganez a lâras dezhañ demat paotr, petra a rit amañ? Eñ a respontas c'hoari a ran koach-koach gant ma mignoned, mes den ebet e kav an hent. Hi e lâras Oh, doc'htu wir mat gwajat, hein, diodorot ober duelloc'h. Ma ho peus c'hoant ur c'hellan diskouez deoc'h ur lec'h fiskal evit kaozeal. E hi e yas hag ar re-se e yas d'ur koachadenn hag eñ a re oa dirak un toull. Eñ a goulenna dezhi mes n'eo ket amañ. Hi a lâras Bobo, amañ eo. Deus ganin. Eñ a lâras mes ne yan ket da tremen. Hi a lâras dezhañ ma se pe marwat. Eñ voe souezhet, eñ oe turan marwal. Mervel. Neuze, ba, eñ ouie ket petra ober. Eñ a lâras din met n'am eus ket c'hoant mervel. Hi a lâras Bobo, en ho peus ket c'hoant, me ya da mervel. Neuze eñ a añsia tremen a-barzh an toull, met eñ ne tremene ket. Neuze ar gorvanezed a lâr anezhañ, ha setu. Ur wech e oa, ur wech ne vez ket, met ur wech e oa memestra, ur plac'h vihan o vevañ gant he mamm. Gouez ar vakañsoù ha ne ouie ket petra ober. Neuze e lâras d'he mamm: Mammig, mammig, ne ouien ket petra ober, roit un dra din da ober. Neuze he mamm a lâras: Kerzhit e ti mamm-gozh, e kavo un dra deoc'h. Neuze ar plac'h bihan a yeas e ti mamm-gozh hag e lâras: Mamm-gozh, mamm-gozh, ne ouien ket petra ober neuze. Roit un dra din. Ar mamm-gozh a lâra: Kerzhit er-maez da gav un dra un ti bihan ront, ru, hep prenestr hag hep dor. Neuze ar plac'hig a yeas er-maez, klask a ra pep lec'h met ne gavas ket netra. E oe ront, ru, hep prenestr hag hep dor. Neuze D'an avel, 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 ne gavan ket ar ferenn deus goulennet ma mamm-gozh, sikourit din. An avel ne zonte ket hag e c'hwezhas hag un dra e kouezhañ e-tal dezhi. An dra-se oe ru, ront, hep dor hag he frenestr. Neuze kemer a ra an objed-se hag e kerzhañ e ti e mamm-gozh hag e lâras: Mamm-gozh, kavet em eus un dra evel 'peus goulennet. Hag amañ an dra-se, ar mamm-gozh e responta Ya, mes hag-eñ ez eus ur steredenn a-barh? Ar plac'h bihan a respontas ba unan cheut, kredan cheut, hag ar mamm-gozh kemer ur gontell eus troc'hañ hag a baroe ur steredenn. Un amzer jural eo un amzer jural hag un amzer a-bremañ eo un amzer oral. Un amzer jural ne vo ket un amzer a-bremañ hag un amzer a-bremañ ne vo ket mui biskoazh ken evel un amzer jural. A oar. A oar. Un deiz pe muioc'h un noz e oe ur c'hi pe muioc'h ur bleiz ne ouiomp ket re ne bihan met Aon a rae. Ha bourmen a rae e-barzh ar c'hoed. Hag deuet en deus he c'hompert, ul louarn. Hag ul louarn en doe ur pezh mell tamm amann. Hag neuze ar bleiz a lâras Hopala, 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 e-men 'peus kavet se, e-men 'peus kavet se. Lâret din, mar plij, lâret din. Hag neuze al louarn a lâras Hop, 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 hop. Goustadik, goustadik. Me ya da lâr deoc'h. Deuit, n'eo ket diaes. Ar re 'reont en ur blasenn emen bez' e oe tiez tro-dro me ur puñs. Hag e-barzh ur puñs bez' e oe un amonenn. Je te lâras ar louarn. Ha neuze ar bleiz, ma ya, met pere, penaos e rin? Hag al louarn a lâras, bon, mont a ra memestra, faota just lepat hag ar re raio. Ha neuze ar bleiz a lâras, ah bah ya, jure. Bah, lipomp. Hag lipet en deus, lipet, lipet, lipet. Hag, bah, lipet a rae, met un amonenn e oe c'hoazh pelloc'h berped. Hag ar fin, Erruet ar foñs, ha n'en doa ket mui amonenn. Ah bah la race. Ah bah mince, petra 'm eus graet là? Ah bah c'hoant em boa reiñ un tamm amonenn de ma familh, mais marteze 'm eus debret. Ah c'est ballot. Bon bah bremañ ret e vont kuit hag marteze klas ur puñs all ma posubl. Evit nompas deiz d'en dro ti hep kaout netra. Ha neuze, krapat a reas eus ur metrad hag aze deuet a reas en-dro. Klasket en deus en-dro, met neuze re leun a deur e oe. Hag neuze e lâras, bon bah, un dra d'ober nemetken. Goulenn d'un aotrou Louarn dezhi d'en savetein. Ha neuze e lâras ba e huchas hag e huchas hag e huchas hag e oe klevet e pep lec'h aou aou! Ul louarn a lâras oh là là met pegen beudjek eo, chomet eo er foñs. Ah ba ne yan ket da savetein anezhañ, ha bremañ tout an dud a gleva anezhañ. Hop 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 me chom amañ er c'hoad. Hag arruet eo àr-lerc'h emen ba ur bleiz e huchas c'hoazh hag a zeu Matelin. E lâras dit gwreg, klevet 'peus? Petra eo? Oh ya, klevet 'ran. Ba ur bleiz eo. Oh là là, an hini hag ne blija ket din, an hini hag a zo vil. Hag en deus chipet muioc'h eget un amonenn memestra. Kemeret en deus ar forc'h hag aet eo betek ar puñs. Aze, ar bleiz o huchal hag o lâret Ah blez Ah pour ket a ran Oh là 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 Ah mar plij louarn deuit d'am savetein. Hag aze, arru ur reas Matelin get ar foz hag plañ e-barzh ar bleiz. Aioù, aioù, a lâras ar bleiz, hag lan a deur o vont kuit eus e gof. Sailhet en deus hag ar puñs, ha n'eo ket bet gwelet en-dro james ar bleiz-se. Ur wech e oa, ur wech n'oa ket, met ur wech e oa memestra. Ur paotr anvet Yann e oa e viv o vevañ e Kerpondi. Met ur paotr-se ne oa ket e lâret. Ur paotr brav, hein, ur paotr brav, kreñv, uhel eo dezhañ, amañ, graet. Met ar paotr-se ne oa ket gwall kalonek. Ah! Diziwezh monet get ar merc'hed gantañ. Hag ne oa ket re ar mignoned. Ur wir en em lâr. C'hoant am eus bout kalonek, met penaos ober? Ha ma ouia, ur soñj dit gantañ. Me ya da goulenn d'ur sorserez ma vevain 'barzh ur c'hoed. Ur c'hoed e-tal Pondi. Mais ez aio du Juliet. Inoar. Yannig kemera e pav. Erruet war ar c'hoed. Ur c'hoed oe du. Voilà. Komprenez nemet... Ne wele mui netra, ket mui netra. Aon e oe gantañ. Ha gouez a ra. Ur pezh mell ti! Aon a ra un ti. Kemer Yann ya. Ya! Demat, itron ar sorserez. Me eo, Yann on anvet. Yann? Ha petra emaoc'h oc'h ober amañ, ar meti? Dont evit bout kalonek. Bout kalonek. C'hwi. Ya deut Joël, penaos ober? Ur sorserez soñja. Me ouia. Ket de glardain, tri fav kemni. Tri fav? Gallout a ran kemer nemet unan. Nann! Tri! Oh, tri! Erruet er c'hoed, dirak ur pezh mell kevnid! Triwec'h brasoc'h egeton. Ur kevnidenn e oe bras-tre. Hag Yann a lâra dezhi. Demat, intron ur gevnidenn. Gall a ran kemer tri fav deoc'h? Tri fav, met evit ober petra? Na, da zispleg deoc'h. N'on ket gwall kalonek ha 'm eus goulennet ur sorserez ober din da vout kalonek ha goulennet en deus din kemer tri fav deoc'h. Tri fav din, met ivez d'ober petra? N'on ket me. N'on ket ur sorserez. Bon, jure. Ur kevnid eo jentil. Kemer a ra tri fav dezhi, tav! Hag ur roa dezhañ. Trugarez, intron. Keno? Eo e ti ar sorserez. Intron, eus amañ, eus amañ. Penaos 'ta? Ba, 'm eus kemeret un trifav. Erruet ho peus? Ya? Alors Yann. Yann a ro un trifav. Ouf! Oh! Ur sorserez e laka war an daol. Ha goude ur sorserez a lara, penaos ober n'on ket me evit bout kalonek. Ah, me ouia. Ne vo ket a galonek ac'hanoc'h. Penaos 'ta? Ba nann. Ba nann. Vous zo dija kalonek. C'hwi peus kemeret tri faout ur kevnidenn. E oe bras ledan. Tri gwir brasoc'h egedoc'h. Ya, jure. Ha setu, c'hwi zo kalonek. Me zo kalon... Ah bah ouais, ya, me zo kalonek. Yann e oe kontant. Yann e ya er gêr. Me zo kalonek! C'hwi kalonek? An de o Yann kalonek, je jure. Sellit 'ta, 'meus kemeret tri fav d'ur c'hevnidenn bras. Tri fav? Penaos 'peus graet? Ha, me zo kalonek. Setu. Ur wech e oe, ur wech n'eo ket, met ur wech e oe memestra, daou peizant anvet Loeiz ha Yann. An daou peizant-se o doa tremenet un devezh vel bepred, en o parkeier, da merañ d'or ar jav, d'ar mar-moc'h, hag Yann en doa soñjet, oh, kaoc'h, disoñjet 'm eus da serriñ dor ar jav. Ya. Neuze, lâr a ra da Loeiz, ba ret e vo din mont da serriñ dor ar jav. Ba neuze, ba lâr a ra, bon ba kerzh me distreiñ a-benn nebeut. Ya, gra ket biloù. Neuze Yann a zas dor ar grañj da serriñ dor ar jav. Hag tout oa tremenet mat ha tout. War-lerc'h pa oa o distreiñ en e di en doa klevet trouzioù 'barzh ar parkeier. An trouzioù e seblantout a rae bout sonerezh pe traoù evel-se. Hag sur eo un dra. Klask a ra 'barzh ar pradeier e-pad 30 munutenn, un eur, pa pell-tre. Sur eo un dra. Hag en ur mare, klask a ra dindan ur roc'h ha gwelet en deus korriganed o tañsal. Hag ar gorriganed eo o kanañ Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Hag war-lerc'h, ar gorriganed a goulenn E piv out-te? Petra 'rez amañ? Hag Yann a lâr Ah, bah, me anv zo Yann, hag bah, me eo klevet. Klevet 'm eus trouz ha klasket 'm eus petra oa. Hag ar gorganed a lâras ba deus da dañsal deus da dañsal ganeomp evel-se 'vimp muioc'h. Ha neuze Yann az a da dañsal ganto. Dilundi, Meurzh, Merc'her hag... Aiota, aiota, aiota. Hag war-lerc'h, o tañsal e oa e-pad pell, e-pad tout an noz, gant kalz a blijadur ha tout. Hag erru war-lerc'h fin an noz, an heol oa o parañ. Hag mestr ar gorriganed a goulenn digantañ. Oh, a lâr digantañ kentoc'h. Oh, kalz a blijadur hon eus bet, re plijus e oa. Hag bremañ 'm eus div goulenn. Ur goulenn kentoc'h. Deus hag-eñ 'pefe c'hoant kaout ur prof? Lâr a ra ba ya, ur prof, n'on ket enep. Hag an daou prof-mañ oe ur choaz e oe. Pe n'on pas bout tort, peogwir disoñjet 'm eus lavar, mais an daou peizant-mañ oe tort, met tort-tre hag diaes e oa dezho kerzhout, met ober en kalz a strivoù evit mont da labourat. Hag lâret 'neus oh ya, bah n'on pas bout tort, bah ma huñvre 'vefe. Hag Pe, goulennet en doa, pe n'on pas bout tort, pe kaout ur sac'had, ur pezh-mell sac'had arc'hant gant kalz a pezhioù aour e-barzh. Elle a ra, ba arc'hant eus on pas bout tort. Neuze, war-lerc'h e distroas d'ar gêr, ha Loeiz e oa kounnac'het peogwir ba ne oa ket distroet e-pad tout an nozvezh. Hag goulenn a ra Hein met n'eo ket mui tort Penaos 'peus graet? Ha displeget en doa tout pezh en doa graet e-pad an devezh, an nozvezh kentoc'h. Hag Loeiz en deus lâret Ah, me zo vont d'ober heñvel, met deus na kemer an arc'hant. Alors, en noz, en noz war-lerc'h, e klaskas war ar pradeier e-pad pas re bell vu que peogwir Yann 'doa lâret dezhañ tro-dro pelec'h e oa. Kemer a ra ur roc'h savet en doa ha kavet en doa korriganed o tañsal. Dilun, dimeurzh, dimerc'her, aiota, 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 aiota. Hag goulenn a ra ar gorriganed a lâr « Oh, mais piv out-te? C'hoazh un den ?» Ba deut da zañsal ganeomp hag ba dañsal a ra ganeomp ha tout hag war-lerc'h e fin an nozvezh en goulennas ar mestr ar gorriganed ha goulenn diganto digantañ kentoc'h div choaz e peus hag Loeiz a troc'has diouzhtu a-gaoz deus ar mestr ar gorriganed c'hoant 'm eus kemer pezh en deus laosket Yann met pezh en doa laosket Yann oe e gein tort hag n'en doa ket soñjet e oa evitañ war ar pakad arc'hant. Met ne oa ket se. Hag neuze ar gorriganed a krog da dañsal tro-dievañ evit da kaout e dra. Hag war-lerc'h e oa pounner e gein hag e mont a ra da goulenn a ra pelec'h emañ ma arc'hant. Ah non, mais peus leusket e oa an tort deus Yann. Ela, distroet en deus en he zi, trist-tre, hag o lavañ. Ah voilà, echu an istor. Ur wech e oa, ur wech n'oa ket, met ur wech e oa memes tra, ur pesketour. Jean-Michel e oa e anv, hag eñ en doe bet un devezh karget-tre. Bet tapet en doe kalz a pesked. Eus un teuas war e zi, e astennas barzh e gourvez-vank hag eñ delet e c'hazetenn. Met d'un taol e klevas tud e kanal. E skiz oe, kreiz an noz eo. Eus un eñ deus sevel, de lak Yvontel, de Izok. Hag emañ war an noz. Hag e klevas en-dro an tu dikanal. Hag kuzhet a-dreñv geot hir hag tev e welas tud e kanal hag e tañsal. Iskis-tre memestra. Hag a goste an tud-mañ e gwelas kroc'hennoù Renig. Barzh an tud e dañsal oe unan hag a oe brav-kenañ, ur fulenn memes. Barzh ar c'hroc'hennoù Renig e gavas ur c'hroc'hen bravoc'h eget ar re all, gwenn, flour ha lufrus. Hag e tapas ar c'hroc'hen-mañ. Met un tamm iskis memestra, Jean-Michel, laerour kroc'hen Renig. Tamm iskis. Neuze e teuas ma zizi hag e kouskas. Ar mintin war-lerc'h e teuas war an aod hag e welas ar fulenn e-leñv Garde tost hir e deu ar wreg. Fulenn, fulenn, perak e leñvez? Ma mignoned zo aet kuit el pneun e-barzh ar mor ma-unan 'maon bremañ. Oh, mais ma peus c'hoant, kaout a rez mont war ar smeuzi ganin. Emañ gortoz adkavout da vignoned. Me ar bleadoù zo tremenet hag an vignoned n'eo ket adteuet. Zeun Jean-Michel hag ar fulenn o deus divinet hag o deus bet ur bugel. Ha perak te oc'h elotch vonet en-dro er mor? Ur c'hroc'hen ma bet lec'het. Ah bah ma 'teus c'hoant gallout a ran kav en-dro d'ur c'hroc'hen. Anezhan Jean-Michel Junior, aet da Djeulot, er gêriadenn, netra. Ar an aod, netra. Ha dipitet eus en-dro enezi. Met kavet a ras ur chuler a-us. Den krapas hag a gavas ur c'houfr bras get un alc'hwez justital. Digor a ras ar c'houfr. Ha kavas ur c'hroc'hen c'honig. Kemeras hag a sas da duel e vamm en-dro. Mamm, mamm, kavet 'm eus da c'hroc'hen. Neuze e vamm souezhet ha kontant-bras e teu da lak e c'hroc'hen a vonet er mor. Ha neuze e laoskas e vugel hag e gwaz. Erwan e oa ket, met Erwan e oa memestra Yann. Yann e oa ur labourer kalonek. Ha un deiz bennak, ba kentoc'h un noz bennak, e oe ganti arar e labour an douar eus lann an Aotrou. A-daol-trumm e soc'h eus stokañ ouzh un tamm houarn. Neuze Yon souezhet e sellas, e welas un tamm houarn neuze e toullañ an douar evit wel. Amañ e welas ur c'hof. Neuze Yon un tammig souezhet e soñjas eus e tad-kozh en doe lavaret ur vojenn diàr ar ur brezel en doe bet e Breizh. Enep ur Saozon ha ur Saozon en doe kuet un teñzor e douar an Aotrou. Neuze Yann zigoras ar c'houfl. Aio 'ta! Me 'zon ni pinvidik! E oa lan arc'hant, met lan, Pierre, e oa lan arc'hant, lan ha tamm houarn ha tout. Met Yann e soñjas, he mouer en oe beg. Neuze ar soñj e teuas gantañ. Ha neuze Yann e kemeras ar c'houf hag e laka dirak e di. Ha neuze Yann e ya de bourmen tro-dro ur stêr. Lakaet en doa dija ur linenn besketa. Prest e oa, Yann en doa droet da besketa amañ, met pesket en deus memes tra. Neuze Yon tennas ur linenn ha petra oa? Un delur! Un delur bras! Gwet a ra petra an delur? Un delur zo ur pesk. Ba, tout an dud o ya petra an delur memes tra. An delur. Neuze, lakaat a ra an delur bar e sac'h ha div da mont de bourmen tro-dro ar c'houenn. Just eta. Lakaet en doa ur linenn dag evit tapout ur lapin. Ha neuze eñ de duel ma en doa tapet ur lapin, tapet en doa al lapin, neuze a-feson. Echem a ra un delur get al lapin, Yon ya en-dro tro-dro ar stêr hag ul lakas an higen war beg al lapin hag ul laka en-dro al lapin war an deur. Ha neuze Yon ya en-dro da kemer emen oa losket ar c'houf. Kouch a ra edan e brec'h hag krogas da mont war e di hag Anna oa o keginañ hag eus la Yann o sellit an daol war an armenier ma beoa tud ma beoa den ebet war e di quoi. Ha neuze Yann da sell e pep lec'h ma deu den ebet. Det amañ Anna, un dra am eus da lâret selaou. Ne lâret deut den ebet. Kavet em eus un trezol e lann an aotrou. Ma lâret den, ma lâret un den ne forzh piv, tout an dud ouia hag ar c'hrouf un treñzor ne vo ket don, ne vo ket mui pinvidik. Ha neuze Yann, Yann a c'houlennas de Anna ma he doe c'hoant da bourmen just e-raok ar koan. Ha neuze Anna, ba, kudenn ebet peura pas mont da bourmen e-raok ar koan. Ha neuze Yann ha Anna da bourmen e-tal ur stêr. Bon, Anna, lakaet em eus tuchant ur linenn besketa. Deomp da jam am eus tapet un dra. Neuze Yann a savas ur linenn, ha petra oa? E lenn al linenn, ul lapin! Ul lapin-dour! Sellet Anna, ul lapin-dour! Mais petra neuze, me ne jamais gellet ul lapin-dour? Ba, me meus tra al lapin-dour, ba, ar re matañ! Al lapin-dour, ma re matañ memes tra. Neuze Yann a lak al lapin-dour war e sac'h, ha deu bourmen e-tal er c'hoed. Hag Anna, o bourmen ha petra a welas war al leur? E se ul tailhant? Petra eo se amañ? Ba ya, e rimont d'o chañs, hein. Ur deulioù kouedeù. Oh ba chañs hon eus hiziv, hein. Neuze Yann da kemer e se Anna, un deulioù kouedeù, ar penn bras-euk, enfin, e rimont d'o chañs. Neuze Yann a lak un deulioù war e sac'h, ha Yann da mont en-dro en e di. Se Anna o keginañ fin ur pred. Pas d'ar mare-se, Yann koachañ ar droa e di e toullañ evit lak ur c'houfr. Neuze toullañ a ra ha lak a ra ar c'houfr. Neuze, soñjal 'ta. Anna he doa beg. Neuze, en deiz war-lerc'h, ez eo aet e ti he mignonez, Thérèse. Yann Stokas, daou, daou, daou! Hag Thérèse a zigoras hag a c'houlennas mais petra 'ta? Petra zo? Ha neuze Anna a lâr ne lâro ket da den ebet. Met Yann deus kavet un teñzol e lann an aotrou. Ha neuze Thérèse a lâr ah ya, me lez da lâr da den ebet. Hag Anna a za kuit, met Thérèse he doa beg. Neuze he deus lâret d'ar c'harr kêriadenn, ha neuze, un deiz war-lerc'h, e ba rar an dud e ouie, hag an aotrou. Neuze, e ba an aotrou en deus goulennet da daou jandarmed kemer Yann a zigas en archourdi. Neuze, un daou jandarmed e c'harr-tan, betek ti Yann, kemeret e bord an auto, hop, en archourdi, arrivet en archourdi, goude oa an aotrou a zieut. Hag an aotrou, oui, ho peus kavet un tarzhol e-barzh an lann. Ha Yann a lâr, mais meus kavet nitra, perak e lâr an dra-se? Hag Yann lâr bet, ho mouezh en deus lâret an dra-se. Ha neuze, mouezh? Mais meus kavet nitra bet. Urel goulenn da ma mouezh dont amañ, hag n'hon eus kavet nitra. Neuze, an daou jandarmed betek ti Yann, kemeret Anna war ar artan. betek ar chondi, ha neuze, arruet en ar chondi, ha na, oh man Doue, perak ma lavaret un dra-se, ha neuze, eh ba, an aotrou o c'houlenn, perak eo bet lavaret un dra-se? Hag Anna, bah, peogwir ema ar gwirionez, hag Yann a lar, mais perak e lar an dra-se, petra hon eus graet àr-lerc'h? Bah, ur pourmenadenn! Ur pourmenadenn e-barzh ar c'hoad, n'hon eus ket bet un deliur koad. Hag àr-lerc'h, e-tal ar stêr, n'hon eus ket bet petra? Ur lapin-dour. An aotrou, sell Anna. Oh là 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 là. Man digare. Ne ouien ket Anna e oa skoet, hein. Mais neuze, un dé war-lerc'h, non, pas un dé war-lerc'h, Yann, get Lan Argant e Bahamas, get Anna, ha Lost ar Big war an draezhenn, echu eo ma c'hontadenn. Lost ar Big ar maen glas, an hini a wir c'hoar, ur relmont da gemer ma flas. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech e voe memestra. En ur c'hêriad bihan, bihan-tre eus Granden, e veve Yann. Yann a voe un den normal. Labour a rae evel kenwerzhour e Uhelgoed. Neuze, a-raok krogañ da labour, ez ae da tebrañ un tamm kig-ha-farz gete amezeg Pierrot. Met, un deiz, war an hent etre Uhelgoad hag ar c'hêriad-se, e arestas e varc'h, spontet gantañ un dra bennak. Neuze, diskenn a rae Yann evit sachañ anezhañ evit lak da mont en-dro, met netra, netra. Klev a ra Yann un trouz ispisial. Pam-pam, pam-pam, pam-pam. Ha neuze, spontet gant ar son-mañ, ez eas da wel pelec'h e voe, pelec'h e teue ar son-mañ. Neuze redet eo deus barzh ar c'hoed e-pad 15 munutenn. Erruet e-lec'h war an trouz e welas Yann ur strollad divern ha kizhier. Lion a liv, reoù du, reoù gwenn, reoù gris hag unan e-kreiz get un gurin en e-kichen. Ha o selaou eus ar pezh e... o selaou un tamm e klevas Yann kizhier o lâr Ar roue zo marv, ar roue zo marv. Neuze, bamet gant ar pezh n'en deus klevet, e zas da gemer e varc'h ha da treuz ar roueed betek ti e amezeg. Pa erruas e ti Pierrot, e voe un tamm e voe skuizh-marv Yann, ha neuze e voe diaes dezhañ da komz. Pierrot a goulenn dezhañ, mais e Yann, abaoe Herve e teuit da ma di, ha Ar wech kentañ ho peus un hanter-oriad dale. Petra zo erruet deoc'h? Ha Yann, c'hoazh skuizh, a lâre C'hoad, kizhier, komz! Pierrot a voe un tamm pennfoll, a lâre Diskenn, deuit da debriñ kig-ha-farz ha diskuizhit. Se, debret o deus kig-ha-farz, kig-ha-farz vat. Ha Goude kemeret o deus ur banne kafe. Ha Yann a welas war al leur ur c'hazh. Neuze kroget en deus da gomz difontre. N'ho peus ket klevet? Ar roue ar kijer a zo marv. Met penaos 'ta, roue ar kijer a zo marv? Petra a ro komz? Met klevet 'm eus se 'barzh ar c'hoed. Ma neuze, ar c'hazh a zihunañ, pennfollet ha eurus, a redas betek ar prenestr, lammet en deus, o lâr Ar roue zo marv! Ar roue nevez on-me! Ar roue nevez on-me! Treuzet en deus betek ar c'hoed. Ha abaoe an deiz-se, n'hon eus ket mui klevet anezhañ, n'hon eus ket gwelet, n'hon eus ket mui gwelet ar c'hazh-mañ. Hag evit Yann, abaoe an deiz-se emañ un tamm spontet eus ar kizhier. Achu. Nickel, on a en-dro. Hop là. Alors. Pell zo, 'barzh koadeier bras ha tosennoù bihan ha Kreiz-Breizh, e oa ur goañv yen-ki. Met ar gourien yen ket avat quoi. Aze e kouezhas tost 20 santimetrad erc'h aze, sapre barader. Hag 'barzh ar c'hoad aze e oa ur pourkez lapousig bihan hag a oa sur-walc'h ur golvan, treut-ki hag a oa stanket 'barzh an erc'h. Setu yaouank-tre e oa Lapousig ha kollet oa sur-walc'h, met n'arrivet chemin neuze de vonet kuit ha de nijal. Hag evit kavout sur-walc'h e tud e oa o huchal piou, piou, piou. Met debret e klevas nemet ur vioc'h hag a oa e peurrein ar pezh a chome e treid ar gwez. Hag setu ar vuoc'h kozh-se o tostaat diouzh al lapousig. Hop da wel ar paourkaezh-se quoi. Ba yen-sklas riv gantañ. Hag ar vuoc'h deuet ur mennozh ganti evit tommañ al lapousig bihan. Neuze ar vuoc'h da tostaat hag ar selaou ar bouzenn war penn al lapousig. Neuze al lapousig souezhet-mik ba evel-just en doa tomm bremañ met stanket d'un un doare all. Neuze al lapousig o huchal c'hoazh krivoc'h quoi. Piou, piou, piou! Neuze ar vuoc'h graet e labour ganti ez eas kuit da peurreiñ ul lec'h all da gwelet e vignonezed. Hag nepell aze, barzh foñs ar c'hoed, e oa ur kozh koyot flaerius hag a tremene dre aze. Hag ar c'hoyot da klevout an trouziou-se, piou, piou, piou! Ar c'hoyot da tostaat hag ur sapre erc'h, enfin ur sapre goañ diaes e oa neuze diaes oa dezhañ kavout boued quoi. Hag ur c'hoyot da welet la pousig barzh ar c'horr, bon, barzh ar c'horr n'eo ket grevus, mais da zebriñ quoi memestra. Ha setu ar c'hoyot da tostaat ha da pakañ la pousig, debret la pousig, la pousig bihan ebet. Hag ar c'hoyot neuze laouen az eas kuit da kavout boued all da pourmen er c'hoad. Neuze petra dalv an istor-se? Ba n'eo ket bepred an hini a lak ac'hanoc'h er c'horr en deus c'hoant fall deoc'h, met n'eo ket bepred an hini hag a lak ac'hanoc'h maez eus ar c'horr en deus c'hoant mat, enfin, mat deoc'h. Setu. Bremañ e vo selaouet Glenn e eilvet klas ivez. Demat d'an holl. Ma kontadenn zo un istrenn kollet. Neuze, ur verc'h e oa, met saver ne oa ket. Met saver e oa memestra, en ur mor don, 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 pell eus pep tra, kollet er bed, e oa un istrenn vihan, anvet Scooby-Dee, o c'hoari gant e familh, de kuskuz, èl bemdez 'benn ar fin. Bemdez e yent e foñs ar mor, da c'hoari, kuskuz etre ar bezhin, etre ar mein, ha tout se. Krog a ra neuze e c'hwec'h de kontañ, unan, daou, tri, ha mont a ra an holl da guzhat. Hag ba Scooby-Dick, an istrenn vihan, en doa kavet ur kuadenn edan ur maen bras-divent ha pounner-divent. Mes ur wech gantañ e oa deuet deuet ar kuadenn-se ha koutant-bras e oa deuet an hini-se. Neuze mont a ras edan ha gortoz a ra. Gortoz a ra kalz memestra. Kalz re. En em lâret a ras ha mat 'vefe ma yen maez eus ma kuadenn hag e yafen gant ma familh en-dro. Mes siwazh, stanket e oa neuze edan ar maen vras ha pounner-se. Ne oa ket re tro dezhañ mont kuit ha tout se. Se gortoz a ras memestra kalz hañ hag krogañ a ras da ouelañ ha da gervel tud. Degemer-ni, degemer-ni! Hag e deuy chaleue. Deus da rez eus tud, mar plij! Mes ani, ani bet tro-dro dezhañ, ani bet er bezhin, ani bet er mein. Hag ba e-unan c'hoazh quoi. Gortoz a ras kalz amzer ivez àr-lerc'h, un de, daou de, tri de, mes ani bet e oa tremenet. Neuze e soñjal e oa penaos e an da mervel. Penaos e c'hellfen mervel? Ha ba un doare nemetken oa eviton da mervel get an naon peogwir ne oa netra tro-dro dezhañ, e oe bezhin ha setu tout. Neuze un tamm streset ankeniet e oa get ur soñj-se. Mes ur chañs en doa troet dezhoñ, ur familh chifretez e oa tremenet dirakton aet e darempred ganton da c'houlenn petra a oa tremenet ha perak e oa Yon e-unan edan ur mein e foñs ar mor. Neuze Scooby-Doo a gontas e istoer d'un istr, d'un chifretez. Ar chifretez a oa bammet ha souezhet get an istoer-se. Hag ba tad hor familh chifretez a lâras bon, gortozet amañ ur soñj 'm eus, me ya kuit, distroiñ a ran, met chomet amañ. Hag ba forzh penaos, stanket e oa Scooby-Doo neuze, rediet e oa un tamm chom aze. Hag mont a ras neuze un tad kuit. Hag àr-lerc'h un ehanig e distroas en-dro get meur a pesked, meur a chifretez, eus ur pesked bihan-tout betek ur pesked bras. An holl e oa aze evit sikour ganton, evit tennañ Scooby-Doo eus an dra-se. Hag ba krogañ a raent holl da vountañ war ar mein. Ar mein eus un tamm muioc'h, hag vlam, troet penn d'ar vazh d'ar mein. Neuze an holl oa kontant, ouais, troet on eus ar mein, Scooby-Doo e vo dieubet. Ya, mes siwazh, stanket e oa c'hoazh Scooby-Doo peogwir èl ma ouiet holl, an istr, àr-lerc'h un nebeut amzer, e stagad ar mein. Setu. Neuze demat, evit da gontañ dec'h Nestor a zo o tont eus Afrika. Neuze ur wech e oa ur paotr bihan a oa ur paotr bihan gant blev rodellet a oa o chom en ur gêrbenn vihan e Afrika gant e vamm. Bevañ a rae un ti bihan ha laouen oa met ne oa ket gwall speredek. Un devezh e c'houlennas e vamm digantañ Bougouma, mar plij. Get a rez mont er marc'had evit prenañ din ur spilhenn. Torret 'm eus ba hini ar mintin-mañ ha ret eo din gwriañ ur pezh dilhad bennak c'hoazh. Se Bougouma az eas er marc'had, pell oa, bale a reas, bale a reas. Setu e roas ar marc'had, prenañ a reas ur spilhenn ha kregiñ a reas da zistreiñ. Mais torr-penn oa dougen ar spilhenn bepred war an hent e kejas gant ur paotr a oa o tougen ur sac'h bleud. Bougouma a c'houlennas digantañ. Mar plij, aotrou, hag-eñ e c'hallfen lakaat ar spilhenn barzh ho sac'h, mar plij. Se ar paotr ya, ma peus c'hoant, gra vel ma fell dit. Se lakaat a ra ar spilhenn barzh ar sac'h, setu e kerzh a ran asambles betek ar gêr. Ur wech erruet, klask a ran ar spilhenn barzh ar sac'h, met dibosubl adkavout anezhi. Bougoumas da oa e vamm, displeg a ra dezhi pep tra. E vamm n'eo ket gwall laouen. Bougouma, me. Sod Nailou ne vez ket lakaet ur spilhenn barzh ur sac'h bleud. An ADV vo kollet, ret eo lakaat anezhi staget eus march d'ar roched. Bougouma, digere, mammig. Ar wech a zeu e rin evel ar pezh a lavarit din. Neuze ar sun goude e c'hwen e vamm gantañ. Bon, Bougouma, ar wech-mañ ez ezhomm deus c'hoazh. Hag eñ ez mont da grat amann er marc'had evit ober ar wastelenn. C'est Bougouma alors. Ok, mont a rin. Se kerzhout a ra, mont a ra er marc'had, prenañ a ra amann. Ha soñjet deus ar pezh 'noa lavaret e vamm dezhañ, neuze lak a ra an tamm amann 'barzh mañch e roched. Se met tomm eo an amzer hag bale a ra 'bat pell ha pa erru ar gêriadenn e ba e vontet tout an amann. Pep lec'h e roched, foeltret ar pezh dilhad. Hag ar vamm va n'eo ket kontant tamm ebet. Bougouma, n'ez a ket amañ. Amann e ret e lakaat 'barzh ur poud ha trempez 'barzh an dour pa dremenez dre ur gêriadenn. Bon. Bougouma a zo dipitet, ne oa ket c'hoant ober fall. Se ur miz goude e c'houenn e vamm dezhañ. Bougouma, mar plij. Prenet 'm eus ur c'hi. Ur c'hi bihan evit profañ da eskendirvi. Mar plij, gall a rez kas anezhañ dezhe? Se Bougouma en deus soñj kemer a ra ur poud ha lakaat a ra ar c'hi e-barzh. Er gêriadenn kentañ e tramp ar c'hi 'barzh ar puñs. Setu hag kendalc'h a ra. Pa erri e ti Gendervi, ba e beuzet ar c'hi. Se ba. Lak a ra ar c'hi 'barzh ar poud ha distreiñ a ra da welet e vamm. Mamm, beuzet eo ar c'hi, n'ouzon ket perak, ken 'm eus anezhañ 'barzh ar poud, trepet 'm eus anezhañ 'barzh ar puñs, met marv eo. E vamm Bougouma. Ar c'hi, e ret chesel anezhañ war ur gordenn, stagerez ur gordenn d'e goug ha chas a rez anezhañ. Emañ o vont da heuliañ ac'hanout, mais... Bougouma. Mar plij, ar wech a tont, n'em eus ket c'hoant e c'hoarvezfe un dra mod-se en-dro. Neuze, diwezhatoc'h e c'houlenn ar vamm gantañ. Bon, aoz a ran ur fest bras fenoz, hag-eñ e c'hallfes mont da prenañ ur morzhed-mor er gêriadenn pelloc'h. Se Bougouma a vale. Mont a ra er gêriadenn, prenañ a ra ur pezh morzhed ha stagañ a ra anezhañ e penn ar gordenn ha krog a ra da chesel anezhañ a-dreñv dezhañ. Nemet e-barzh ar morzhed oc'h ur c'hwezh vat hag tout chas ar gêriadenn a krog da erruout dedennet gant an tamm kig. Hag ar chas a grog da zebriñ ar c'hig ha pa erru Bougouma en e gêriadenn ma ne chom nemet ur pezh mell-askorn a-dra dezhañ. Hag ar gontadenn ne lavar ket penaos e voe degemeret Bougouma gant e vamm. Setu. Gredet ac'hanon pe na grede ket ac'hanon, met an istorian de kontañ deoc'h eus zo gwir. Un deiz e oa Alan hep bep sul mintin emaon deus Plujañ, etre Brest ha Plougastell, rak eñ oe e vevañ e Plougastell-Daoulaz. E vicher, hervez pemdeziek, e oa labourat war an tachad sivi evit dastum sivi pe plantañ sivi. Bon, pa veze dastumet sivi e veze a-wechoù debret reoù, gant ar blaz sukr lipous. Hag ar sul mintin-mañ, an amzer oe kentoc'h fall. Neuze ne oa ket remenet Yann monet deus Pujal. Mais un tammig ur redi evitoñ e oe d'ober hag se. Ha neuze, bah, prientañ a rae dafar, ya deus Pujañ er mor, plouf. Er mor, evitoñ e oe ur bed eur all, ur bed plijus. Ur bed a oa bet tu dezhañ soñj de traoù all. Hag èl bep wech e tremene dre ur park istr. Met ar wech-mañ e oa un dra souezhus. Bout oe re istr hag e oe berniet. Hag en o zouez, e-kreiz, e oe un istr, un tamm brasoc'h, get muioc'h a liv. Hag an istr-se oe un tammig digoret hag e oe stanket get ur mein bihan. Ha neuze, Yann a ya da sikour an istr-mañ hag e tennas ar mein. Hag an istr a ya pelloc'h. Hag ba pelloc'h, er memes lec'h, e oe istr ur all, stanket ivez get roc'h bihan. Ha neuze, Yann a sikouras anezhe ivez. Hag goude e kendalc'has he pourmenadenn hag en doe gwelet reuniged, kranked e foñs ar mor, kuzhet etre bezhin. Hag bah setu. Hag e tistroas er gêr. Hag e tremenas ur sizhun arall, el boaz. Hag ar Sul, ur sizhun goude, e distroas er mor. Amañ laouen e oe, peogwir an amzer oe brav, hag en e benn e oe e soñj mont en-dro er park istr evit gwell meur a istri, hag amañ en doe tapet un tammig muioc'h eus afar evit klask ba tap un istr bennak hag kas anezhi en-dro er gêr. Ha dreist-holl, ar pezh en doa c'hoant e oe kas en-dro un istr liesliv hag e oe brasoc'h ha moutik hag en doe sikouret. Met pa oe erruet er park istr, en doa gwelet istr ebet. Just peulioù koad. Netra. Bezhin ebet. Ha souezhet e oa hag trist ivez. Rak bah, c'hoant en doa monet e darempred gete ha dijoañ traoù nevez marteze. Ha neuze, bah, trist e oa hag e kentañ e zroiad. Hag bah, amañ en doa gwelet loened-mor ebet, netra, buhez ebet. Ne veze klevet gantañ nemet trouzioù ar c'hefluskerioù hag ar bigi. Ha pa zistroas e welas dirakton un tachad du, ledan. Hag e tostaas, hag e welas e-kreiz an istr bras, liesliv, e-unan, get pelloc'h a-dreñv ur voger istr. Hag en o zouez e oe reuniget war ar c'hostez, staliet, kranket war lein moger an istr. Hag amañ e krogas an istr liesliv, e an istr karetañ, deus stlakain deus stlakain evit ober trouz, get ur ritm bihan, klak, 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 klak. Hag amañ e krogas istr ral ivez d'ober ar son-mañ pe get sonioù disheñvel e-tal evit ober ur seurt sonerezh. Ha goude ar reuniged e ober trouzioù ivez, hag a-benn ar fin ur sinfonier brav-eston a zo bet graet get al loened-mor. Hag amañ, ba Yann bamet tostat un tammig muioc'h evit sell hag setu, hag an istr livet ivez tostas. Hag dre un doare bennak, an istr a gomza da Yann. Hag e lâr dezhañ hag e oe hi rouanez an istr. Hag Komzet he doe get loened-mor all evit lâr Mignoned, mignoned, deuit, setu ar paotr-mañ zo Yann, sikouret en deus ac'hanomp hag mignoned din da vout de mont en-dro ha de vout eurus ha non pas chom stanket. Deuit, nous avons de krouiñ ur seurt sonerezh bennak hag e vo brav eston. Ha neuze, ba a-benn ar fin, e oa bet trugarekaet Yann evit bout sikouret an istr. Ha c'hwi, hag-eñ ho peus dija sikouret ul loened? Ur wech ne oa ket, met ur wech e oa memes tra ur strañjour. Met ur strañjour iskis a oa eñ. Peogwir ne beaje nemet gant ur roc'h hag ur c'hountell. Yon n'en doa ket a sac'h ha beaj a rae e broioù disheñvel-tre. Gwelet en doa broioù pinvidik, broioù paour-tre. Ha hirio ne oa ket en ur vro pinvidik-tre. Ar vro el lec'h ma oa a oa taer hag ar mareoù a oa diaes evitañ, evit an dud hag evit al loened memes. Taer-tre, kement ma klaske goulenn un tamm da zebriñ d'an dud, dre ma ne veaje ket kement gant ur sard neuze n'en doa netra. Pa c'houlenne da zebriñ ne c'helle ket an dud peogwir n'o doa ket dija trawalc'h evito, ne oant ket o vont da prestiñ d'un den o arru èl-se diwar neblec'h. Hag un deiz e arreas en ur c'hêriadenn hag e c'houlennas d'an dud a gleiz hag a zehou m'o defe un tamm bara, un tamm soubenn, met den ebet na oa evit ro dezhañ netra. Hag an dud a gouarne ar pezh o doa, memes ma oa treut-tre evito, pezh zo komprenabl, c'hoant o doa da debriñ ivez. Met neuze, a soñjas ar strañjer, gouzout a ran penaos ober peger Treuzvivet em eus memestra e broioù gouez. Ha Yann da vonet da welet ar maer e c'houlenn digantañ. Kompren a ran n'ho peus ket kalz a draoù, met me zo koupabl ober soubenn nemet gant dour hag ur roc'h. Setu neuze ar maer penaos 'ta? N'eo ket posubl ober kement tra. Hag ar soñjer da respont dezhañ, met se zo ma afer, roet din dour ha me ziskouezay dezhañ. Ha setu neuze ar maer da zigas dezhañ pezh m'en kaout. Ha neuze ba ar soñjer de leuniañ anezhañ gant dour, de lakaat koad tamm, ha da lugañ an tamm. Krogañ a rae an dour da gentañ, ha pignañ. Kemer a ras he mein, lakaat a ras he foñs. Hag e-pad ma oa an dour o tommañ hag o virvañ, kemer a ras un tamm koad ha krog a ras d'ober ul loa. Loa bras evit meskañ. Hag an dud hag a oa tro-dro ez an da wel anezhañ. Peogwir, eskizet memes tra ur strañjer oc'h ober soubenn nemet gant ur maen. An dud na grede ket ennañ. Ha setu an dour a oa o virvañ hag un tamm muioc'h a zud a oa tro-dro dezhañ. Ha krog a reas neuze da mesklañ. N'eo ket fall met... Ma vefe un hanter-ognon a-bar e vefe peurvat. Setu neuze un den a-dreñv dezhañ da respont bah gwir em eus ket kalz a draoù met penn-ognon da'm soñj am befe an dra-se. Ha eñ da hed da gerc'hat. Er memes koulz e kontas an den-se d'ar re arall war ar c'hêr e oa ur paotr dirak ti ar maer oc'h ober soubenn nemet gant ur maen. Setu ma kroge muioc'h-muiañ a dud da zont da wel. Neuze ar soñjer da dizro ar penn-ognon ha da lakaat tabac. Kenderc'hel a ras. N'eo ket fall, n'eo ket fall. Met ma vefe ur pourenn gant unan bennak e vefe da'm soñj peurvat. Ha setu un arall da respont, met ya da'm soñj e chom da unan. Ha me zo vont da zegas deoc'h. Ha c'hoazh hag adarre e komzas gant an dud tro-dro dezhañ, ha muioc'h-muiañ a zud a zeue tro-dro dezhañ da welet petra 'rae ar strañjer-mañ. Hag oc'hpenn tra, krog a rae ar soubenn da fleuriañ un tamm, just un tamm. Neuze, an dud c'hoazh tro-dro o sellet. Krog a ra da vezañ mat-tre met da'm soñj ma vefe gant unan bennak tammoù bara e vefe gwellañ tra ar bed. Ha setu ma respontas adarre un den. Oh, bara serr am eus met ma plijfe deoc'h e c'hellan degas. Ha eñ aet da gerc'hat. Ha pa oa distroet e oa tost tout ar c'hêriadenn tro-dro dezhañ. Hag ar soñjer da c'henderc'hel. Prest eo tost. Rankout a ra din un tamm halen. Un tamm halen a lakfe ar soubenn-mañ da vezañ gwellañ tra ar bed. Hag ivez e kroge ar soubenn da vezañ lipous pa veze gwelet anezhi. Ha setu neuze c'hoazh un den o respont. Hag ivez ne chom netra en va zi nemet halen. Gallout a ran degas an dra-se dezhañ. Ha lakaet oa bet halen, ha setu ma oa lipous ar soubenn. Santet e veze ur c'hwezh vat o pignat. Hag an holl bremañ, tout ar c'hêr a oa tro-dro dezhañ, a yoa kendalc'het. Ha setu ma c'houlennas. Da'm soñj eo mat-tre ar soubenn-mañ met ma vefe gant unan bennak un askorn mel e vefe peurvat ar soubenn. Ha setu ar maer da respont dezhañ. Ha gwir eo chom a ra da unan en va zi. Ha digaset e voe an askorn-se, lakaet er soubenn. Ha setu bremañ tout ar c'hêr o selaou pa veze troet ar soubenn. Ha didrouz pa savas al loa. Setu prest eo ar soubenn. Ha bremañ e oa bet rannet ar soubenn etre tout ar c'hêr hag holl asambles o doa debret soubenn an den hag ar re soubenn nemet gant dour hag ur maen. Ha setu ma c'houlennas ar maer, met trugarez vras evit ar pezh ho peus graet deomp. Desket ho peus deomp ober ar soubenn holl asambles. Met petra ho po c'hwi evit an dra-se? Oh, roet ho peus dija din ur pezh mell plad. M'ho pefe ur mein arall evit ar wech o tont, trawalc'h a vefe evit. Ha setu penaos, ha kavet ar soñjer hag o c'houlennfe deoc'h un tamm a sikour, marse e c'hounezfer muioc'h da sikour anezhañ. Ya, ben, trugarez hag ba... Bon, allez. Me zo un courant sur, sur hag courant ivez, mais ça a pris plijadur eo. Klevet. Bon, labour zo d'ober, hein. Bon, sklaer, evit tout an dud, mais me ivez em eus labour d'ober, sûr. Mais, tchao. Ah ya, ah ya, enfin, j'ai tout à changer, mais... Ah bravo, bravo, gourc'hemennoù d'an holl, hein. Ah ya, ah ya, se zo trop... N'eo ket deit, hein, ne vo ket james deit. Ne vo ket james deit. Ma n'im lâret din dezhañ, ba groet eo bremañ n'em eus mui netra bet da zeskiñ. Neuze ma mal e vo mal klac'h ar mel benedjet. Gwir petra signifie an dra-se? Daou, hein. Ar mel benedjet a zo. Anavout a ro ur gumun e Bro-Wened lec'h ma zo tud fin. Tud fin, met tud fin e vez kavet partout, nann? Tud speredek. C'hwi zo hui avel? Ya. Ha per kumun oc'h hui? Gewen. Aze zo tud fin. Bon, sûr. Piv zo a Bondi amañ? Voilà, tud fin, non? Ya pe pas? Oh, ouais, ya, Ha me zo me a Bleuwigner. Hag e Bleuwigner zo tud fin sur a-walc'h. Madame! Bez zo tud zo deus er tud. Oh, yo, yo. Tud hag a zo budget. Bon. Ha pell zo, ouais, met pell bras a zo, e oa just a-walc'h tri den, tri gwaz hag oa tri kamarad. Oa arriv, oh, tost 60 vloaz ouzh tri atav, met a-viskoazh oa bet asambl. Job, Alfred hag Iwan. Hag an tri-se ne oant ket fin anezhe, e oant sot, met sklapaj. Oh. Hag int a ouie an dra-se ouzh tri, met kamaraded a oant, memes tra, peogwir ba azinoù azinoù. Hein. Bon, ya, forzh mat. Hag un de e oen neuze, me lâr deoc'h oc'hpenn 60 vloaz, e oen d'ur sul oe, e oen e familh ouzh tri, hag koñjete sur well, hag just a-walc'h tonet da benn dezhe en em gavas ar maer kozh. Ar maer oa un den, maer kozh, un den anavet bras hag un den a-feson ma faot deoc'h, hag un tri Bonjour deoc'h aotrou maer. Hag ar maer oa eta den he dok. Oh, lâre Alfred, dimenez mousc'hoarc'het. Ha dam pa, lâre Job, n'eo ket deoc'h-c'hwi, deme eo. Oh, e oa, nann, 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 mousc'hoarc'het en deus din-me, ha tennet en deus he dok din-me. Ma oa ket moaien dezhe en em glevet ouzh tri, petra o deus graet? Eil din, àr-lerc'h ar maer, ha goulenn gantañ, Aotrou maer, piv 'peus saludet mod-se? Un hini zotoñ ma saludet. Ah ya, lâre Alfred, me un hini zotoñ. Ha pas, lâre Darel, nann, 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 me un hini zotoñ. Ah, lâre Drevel, me un hini zotoñ, sur ha sur ha sur. Ba, lâre ar maer, ne chomei, pep unan ac'hanoc'h ne chomei lâret. Petra en deus graet? Petra eo zotoñ tra en deus graet? Ha neuze e vo gwelet. Ah, lâre Alfred, me zo bet kontant da gomañs. Ha derc'hel, enfin, un nebeud Junior zo bremañ, mizioù mem, oemp koñj d'hor taol aze ma hini gourc'hame, ha me a lâre dezhi, ben klev 'ta, ya, setu me oe en turel de 60 vloaz, ba da min ber n'hellen ket mui labourat, hein, ar retret, 'mo ket kalz a retret, sur a-walc'h, ouion ket penaos en em zivrouimp, ah nann, lâre vouezh d'hor, ah ouion ket penaos jebrimp, ouion ket, oh, lâre, ma 'meus lâret da ma mouezh, chichet, chichet, non, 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 Pa n'hellen ket mui labourat, m'en em lakay da laer. Stalañ a vo Laer? Mais un dra-se zo dañjerus. Bout laer n'eo ket dañjerus. Toull a re Hu vo serret gant ar jandarmed. Oh là, ha neuze, int o kaset er prizon. Me vo lojet ha maget er prizon. Ya, me, marse ver kaset dirak ur juj. Ha neuze, oh, marse ver barnet hag e re vez barnet mod-se, ah ben, vez merchet gant un houarn ru. A-raok skoue. Un houarn ru? Ma ya, hag an dra-se a droug n'heller ket gouiet. Hag gwelet e vez ar mell lec'h goude hag an dra-se chom en ho kroc'hen. Me 'm eus lâret da Momoz, an dra-se n'eo ket gwir, gwramm un Nancy. Ah ya, ret eo bet ani forsañ da lakaat un tamm warnin tan. Ha neuze 'lavar me, met neuze 'lavar me sellet, ha oa da a ziwiskañ e bulover. Oh, well, sapre mell tra aze. Stal a ra me, ba ya, ya, me 'm eus laosket an dra-se, hein. Peus ket bet droug? O tchouk, o tchouk, an dra-se re droug, me, bon, 'm eus graet. Me en anizotañ, aotrou maer. Lâre Job, Goteit, goteit, goteit. Yo mai de lâret yo mai de lâret Un der all, un peu, un nebeud amzer zo bremañ, ur sort, ah bah, voilà, e oemp e ma mouezh ha me aze, e oemp just a-walc'h e komz me hag an amzer da zonet hag ba, ne moulenneremp ivez penaos e vez peurc'hraet. Ah ya, ha neuze, ah ben lârion, ouiemp ket forzh kaer, met soñj am eus hag an dese ke 'moa tapet droug-dent. Droug-dent, ya, Ha neuze, oh là, me 'm boa ur mell kildant hag a rae droug din, met droug, droug, droug. Ha ma mouezh a lâre din, ket da welet ar marichal. Pas un dantour, ur marichal, marichal a bet c'hoarnañ ar c'hezeg aze, quoi. Ar marichal oa un peur-mell tenailh. Ha yo eo de, me oa da welet ar marichal, hag ar marichal, ah, tennet ma hildant. Oh là, merde, te bet droug. Oh, tchou, surwal em eus bet droug. Surwal em eus bet droug. Ha neuze, meus goulennet get ar marichal, petra da zellion doc'h? Ben, lâre ar marichal, evit ul labour sorse, 100 €. Istal a ri, meus paeet 100 € evit lemel un dant. Ya, sapre azen, mais 100 € mennan ur sort. Trawal eo doc'h get 100 €. Pebet gellet tennañ tout un den da chom edoc'h en ho peg. Ah, ma, ket da welet ar marichal en-dro ha goulennet gantañ e argant. Ou argant kentoc'h. Ha ya, da welet ar marichal. Ha d'an Paul ar marichal gantañ. Me 'm eus kemeret an argant bremañ, hein. An argant-se zo din. Ya, alors, me chikanet get ma mouezh betek fin ma buhez, bremañ penaos e ray-me, penaos e ray-me. Lâret he deus din e oe trawalc'h argant aze evit tennañ din tout an den da chom. Ben lâret ar marichal, moian zo dont dimp ken kerdin. Eñ da dennañ doc'h tout an den da chom. Hag mod-se, mod-se 'vel paeet. D'accord? Ah ben ya, là, ya, ya, gwraet, gwraet, gwraet. Ha neuze, lâre ar mère, ma ma chom tamm penn ebet. Ma chom den ebet hini mek. Stol! Oh oui, nan izoton. Ha d'am pa, lâre an trivet komper. Ah nann, gotailh. Euh, aze, Web ma mouezh ha me e koñj just a-walc'h doc'h taol hag dre ur fenestr hon eus gwelet ur jadren e oa ul le. Gouiet petra eo ul le? Ya, a vo. Oa ul le. Ul le oa distaget hag oa deuet war ar jadren. Hag ur le oa aze e c'halipat e war ar jadren just lec'h m'oa hadet karot. Ha me oa da lâret da ma mouezh, eh, saotañ ha ket da stagañ al le. Ha d'am paotr, e deus Me, dait ket, ul le zo un fer c'hwi. Savet, ket da stagañ al le. Me me lâre pas, me dait ket, c'hwi, ket da stagañ, me dait ket, ket da stagañ al le. Hag a-benn ar fin, a-benn ar fin, ba, e fache ma mouezh. Hag he deus lâret, bon, un hini keton a gonzo, e savo a yey de. Da Stagañ al le. Bon, ha se mut. Bon, c'est lâret jamais nitra. Oh, mais ni me lâret même. Ma dit traoù mod-se, mais lâret chen a Ha ni zo chomet aze tre betek an noz. Ar c'hoant ebet, ac'hanon ne gomze. Hag ul le oa atav ar flañchad karot aze, ça ya là de. Ah mais soñjet, mais voilà, tout, mais pegoulz e savo da vonet da staget un tamm gach lese. Arriv an noz, oen ma mouezh da gousket. Ben petra doc'h? Me zo? Me zo? Me zo aet da gousket ivez. Ba ya, hag ur le oa atav ar ya jadren aze, ya, ur plañchad karot. Hag un deiz ar-lerc'h vitin, ha ba memes tra, ma mouezh, oa a vonet er-maez, oa da vale, ha me o chomet ma-unan en ti. Hag ul le oa atav aze e falle ar plañchad karot. Ha ma dim lâret, malartoù eo met pegoulz e teuy en-dro da stagañ ar gañj-lese. Ha ya, ha setu arriv breur ma mouezh just a-walc'h. Ma breker. Ha yo lâret dezhi, Halet ha Job, mat eo traoù. Mais me... Me Non Bah non, forcément, mod 'ral bet bretek mont da stagañ ur le. Hein Bon, non. Hag... Eh, lârian me, da mat an traoù ganeoc'h, Job, da mat an traoù. Mais, lâret ket netra. Mais petra zo 'ta Mais petra zo Ha ma oer, e-men ma ma oer. Mais me, eh, komzet atav ma faota, mais me, komzet ket faot stag mont da stagañ ale, hein. Ah non, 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 non. Ah, ma breker e lâre. Mais drôle eo memes tra, 'vel ket ma oer. 'Vel ket ma oer. Malartouet lârian. Me zo sur peus hi lâret. Mais ne lâret netra. Ah non, non, non. Ha Yon achap. Ha distroet buan get ar jandarmed, hag ar jandarmed da ma fakenn, ha da ma c'has gete, hag int a peus lâret o mouezh. Mais me ne lâret ket netra, kaset dirak ar barnour. Hag ar barnour leget, eus lâret o mouezh, mais ne. Lâret ket netra, faotet ket mont da stagañ le, ma meus tra. Hag ar barnour oa lâret, ra vo krouget an den-mañ. Ya, Ha kas a vez yon ha yon, yon ha yon da groug, forzh mat, ha ya, ha tout kêr Gwened oe deit da welet, tout an traoù. Gwenediz da welet, ah, ma vez un dra bennak da welet, dont a ran da welet, ha, digourou begoù. Ha tout an dud lâre, ra vo, ra vo krouget an den-se, ra vo krouget, lâret a zivrouezh, lâret. Mais me, ne, lâret tra, faot ket din. Mont da stagañ al le. Ha setu arri war ur chalfod oa bet lakaet ur stag en-dro da ma goug, da ma goug kentoc'h, mais bon, hein, me, ne lâret ket netra, faote ket din mont da stagañ ar le. Hag en un taol e oan prest da leskel. Ba, da bleskel da gwir, hag an da krouget, hon eus gwelet i tonet a-bell, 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 ur vouezh hag ez eo arrachtet, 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 arrachtet. Ha ouais, me, ma mouezh o vez tonet, forcément, dizo e klevet un dra-se. Ha ouais, me lamet da stag di ar goug. Hag me oa da vord ar chalfot, Ha pede arri ma mouezh ital, ital. Ar chalfot, ma 'meus lâret dit. Ha C'hwi eo peus komzet eus an dit gentañ. Dech tagañ ar le, doc'htu. Kenavo.